Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni pen Jesu Kumpipa pawi ni ahi hi. A lianbel siampipa Pius 11na in 1925 kumin Khristu Kumpipa pawi bawl theih nadingin Sachundo hong suahkhia in, Topa Jesu in eite Topa Jesu Kumpi hi cih thulu tawh a pawi bawl theih nadingin ah thu hong suahkhia hi. A pawi ni pen October kha nipi nunung pen ni in ah hong ciaptehsak hi. 1960 kum ciangin Pope John 23na in pawlpi calendar hong puah phakik a, a ni a kha khel tuan loin pawi lianpi feast day ci-in ah hong bawl theih nadingin hong tangko khia hi. 1969 kum ciangin a lianbel siampipa Paul gukna in hong puah phakik leuleu a, eite Topa Jesu Khristu leitung khempeuh Kumpipa ci-in hong laikik in, a ni zong biakna kum a beina nipi nunung pen Adventu kipat ma nipi ni-in hong laihsak hi. Ei le thuzui ute naute, tuni eite in ah Jesu Kumpipa pawi ni i bawlna ah i lungngaih ding ah, Topa Jesu in ah sehnel gam sungah ni 40 sung antangin a om laitakin dawimangpa hong pai-in Jesu kiangah, ka mai-ah nong kun leh ka kumpi gam kong pia ding hi, ci hi. Hih munah Jesu in leitung pen dawimangpa khut sungah a om lam tel mahmah hi. Tua ahih manin tua Satan thuneihna le khemna khempeuh leitung panin a maimangsak Pasian ukna gam leitungah a tun nadingin ah amah in ah a hong paina thu, leitung hong paina thu hong lak hi. A bek tham loin Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakin a gei-a om guta nihte lakah khat in ama kumpi hihna na zahpih hi. Ahi zongin a langkhat lampa, a langkhat a om pa in ahih leh Topa Jesu pen Pasian sathau nilh kumpi le honpa ahih lam upna mit tawh mu ahih manin, na ukna gam na tun ciangin kei hong phawk in, ci-in vantung ki-ukna gam a tun nadingin ah ngen hi. Tua mipa Topa Jesu in a mawhna maisak bek tham loin a tawntung ki-ukna gamah tunpih takpi hi. Tuni-in kei tawh Paradise ah i omkhawm hi, na ci hi. A khit banah Jesu singlamteh tungah hong sih ciangin Judah mite kumpi bek hi loin minam khempeuhte kumpi in hong si ahi hi. Amah pen Satan tungah a gualzo, sihna gu a beisak Topa ahi hi. Singlamteh tungah si-in hong thawhkikna hangin Jesu in maizumna singlamteh pen gualzawhna singlamteh hong suaksak a, Pa Pasian in a sang pen munah amah lamto hi, cih Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua man Mangmuhna Lai Siangtho sungah Jesu pen kumpite Kumpi, topate Topa ci-in kiciamteh hi. Tua man ute naute, tuni Jesu Topa kumpi taktak in i neih leh ama na bek sem ding hi hang. Lai Siangtho in hong genna ah hih leitungah kumpi gam nih om a, kumpi gam khat le khat kilangdo uh hi, ci hi. Tua pen khuavak kumpi gam le khuazing kumpi gam hi a, amaute in a uk kumpi khat ciat nei uh hi. Tua khuavak kumpi gam a uk kumpipa pen Jesu Khristu, tuni a i bawl kumpipa ahi hi. Ama ukna gam sungah eite i ki-ap a leh thumanna ahi Kha Siangtho in eite lam hong lak in, nuntakna gam i lawh ding a, ahi zongin khuazing ki-ukna gam sungah i phak a leh tawntung sihna gam i lawh ding hi. Tua manin ute naute aw, hih i tenna leitungah ki-ukna gam tuamtuam om hi. Tua ki-ukna gamte le gam ukte khempeuh a beimang ding hi lel hi. Ahi zongin Pasian ukna gam ahih leh a tawntungin ah dingsuak ding hi. Tua Pasian ukna gamah kumpi ahi Jesu eite in ah tuni-in a thakin sangin, eite nuntakna amah ki-uksakin, ama deihna bangin i nuntaknate, nisim nuntaknate i nuntak i kalsuan i zawh nadingin ah hanciam dih hang. Tua hileh amah in ah thuman khuavak le nuntakna lampi ah hong tunpih in, ni khat ni tak ciangin ama i omna vantung gam, vantung ki-ukna gam nuam sungah hong tunpih ding hi. A za a ngai khempeuh Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.